Аса илтерер, Шупашкар кинофестивалӗ эрнекун вӗҫленет. Пӗтӗмлетӳ уявӗ Ҫеҫпӗл кинотеатрта 15 сехетре пуҫланать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсем вилӗмсӗр теҫҫӗ халӑхра. Чӑвашсем вара сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Крым ҫурутравӗнче астӑвӑм палӑкӗ уҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. 1941-мӗш 42-мӗш ҫулсем. Севастопольпе Балаклава ҫийӗн шатӑртаттарса ҫӑвакан вутпа ҫулӑм ҫумӑрӗ совет салтакӗсене хӗрхенми ислетет. Юнпа пӗвеннӗ вӑрҫӑ хирӗнче тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелессишӗн паттӑрла ҫапӑҫса 300 ытла чӑваш каччи ӳксе юлать. Вӗсене куҫ шӑрҫи пек упраса ӳстернӗ, ура ҫине тӑратса ҫын тунӑ, унтан вара вӑрҫӑ хирне ӑсатса ӗмӗрлӗхех ҫухатнӑ амӑшсен хӳхлевне ҫак сӑнар упрама тивӗҫ. Вӑл шурӑ Шупашкарти кӳлемӗшре вырнаҫтарнӑ управҫӑ аннене аса илтерет. Авторӗ те ҫавах, Владимир Нагорнов. Скульпторӑн кӳлепин ҫуррине туса ҫитернипе танах. Кӗҫех гипсран тунӑ калӑпа чулран касса кӑлармалла. Пӗрле пухӑнса укҫи-тенкине пурте шеллемесӗр Чӑваш наци конгресне те кӗрсе пама пулать. Пирӗн сайтра та пур, телевидени те калатпӑр эпир ӑна. Пур ҫӗрте те информаци пур. Кашни 1000 тенкӗ парать-и, 500 тенкӗ парать-и, 5000 парать-и. Ытларах панисем те пур. Вӗсем хушшинче калама пулать пирӗн Николай Федорович Угаслова хӑех ӗнтӗ сахалтан та миллион тенкӗ вӑл уйӑрать. Валерий Николаевич хӑй хӑйне тӗллӗн ӗнтӗ вӑл вӑл та укҫине куҫарса панӑ. Ирина Игнатьевна Бадаева куҫарса панӑ ҫавӑн пекех. Лента паянхи кун куҫарса панӑ. Халӑх астӑвӑмне ҫивӗчлетекен шухӑш ҫулталӑк каяллах тӗвӗленнӗ. Крым ҫурутравне ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе кайнӑ чух Севастополь тата Чӑваш Ен пӗр чӗлхеллӗ пулса килӗшӳ тунӑ. Крым ҫыннисем пире сӗре килӗшрӗҫ. Вӗсем пирӗн инициативӑна поддержать турӗҫ, ҫӗр участокне выделять турӗҫ. Халӗ эпир ӗҫлетпӗр ҫакӑ палӑк лартмашкӑн пӗрле ушкӑнса пурне те пухса. Ҫӳлӗшпе 4 метр, хакӗпе 6 миллиона ларакан ӗмӗте кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче чӑна ҫавӑрасшӑн. Севастополь ҫумӗнчи Балаклава сӑмсахӗнче ҫак палӑка вырнаҫтарни хирте выртса юлнӑ чӑваш салтакӗсене пуҫ тайса чыслани пулӗ. Нимелле тӑвакан сӑваплӑ ӗҫе кашниех хутшӑнма пултарать. Укҫа-тенкӗпе пулӑшас текенсене Чӑваш наци конгресӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.